Kua tahuri te ture ki te tautoko i a Tainui me tā rātou whakahē e pā ana ki te mahere hou a te Kaunihera o Kirikiriroa e kīia nei ko Variation 21. Ko te tino whāinga o taua mahere a te Kaunihera he aukati i ngā mahi whakawhanake i waho i te pokapū o te whaitua. Nā, ko te whakahē a Tainui, inā whakamanatia tērā mahere hei ture, ka raru āna mahi whakawhanake ki te tūtanga whenua i Te Rapa e karangatia nei ko te Base. Arā ake he rā hou, arā ake anō ai hoki he whare pakihi hou mō Tainui. E whakahē nei mātou i te Kaunihera ā-Rohe o Kirikiriroa e karo nei i a mātou, e haukoti nei i a mātou ki te whakaoti i ngā mahi i runga i tā mātou whenua. Kei te kōrero a Tukoroirangi Morgan mō tēnei take. Inā marama ki muri i tōia rātou te kaunihera ki te Kōti Teitei. He kore nō rātou e rata ki te Variation 21 a te kaunihera. Kua waimaria katoa te iwi nei, mihi katoa ana mātou. Ahakoa kei te whakatū pakihi tonu a Tainui i roto i te tāone, kei te hari rātou kua puta te whakatau a te kōti kāore te kaunihera i raro i tā rātou mahere Variation 21. E kore taea e rātou te here i nā pakihi a Tainui ki konei noa. Kua hei mātou ki te whakatinana, te whakaoti i wā mātou mahi. Engari tērā pea kahore koinei te mutunga o tēnei take inā kua hoki mai anō he wero mai te koro matua o Kirikiriroa a Bob Simcock. Kāre rātou te rata ki tēnei whakatau a te Kōti Teitei. Hei tāna anō, kei te whakatika rātou i tētahi pīra ki te whakatakahuri i tēnei whakatau a te Kōti. Hei tāna anō, i raro i tēnei āhuatanga, ka rangatira ake a Tainui i ētahi atu tāngata whai pakihi i roto i te taone o Kirikiriroa. Kāre he kiko i roto i aua whakahē. E mea mai ana te Kōti Matua. Ā, kua pore ngā kēti ki a koutou, haere atu, mahia te mahi. Hoi anō mō tēnei wā e kore a Tainui mō te titiro whakamuri, engari ko te anga whakamua. I te wā ka taka mai nā Pōrearea ki te whakakotiti te kaupapa, waiho mō tērā wā hei titiro. Tini Molyneux te karere.